Mwonaniretwo mathitho ntuku ya narua ni Purity Richard, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu ciriambiria thaa iji. Spika wa mbunge ya Meru Ayub Bundi naugite mwankira nandi guti rwaria rwa kweberia ngavana Kawira Mwangaza wathanine rurakinywa mbungene iu. Kagitene o kau ni arikithitie ati gwita na mbere bo batithirwa bagikara nthi na ngavana Kawira methene imwe kiri igeria ria kuthiria nkuchanio gatigati kao. Ayubu nongerete na kuuga ngavana Kawira noka etite na mbere kwithukumira irumi kuumania na kiria akuuga ni ngavana uju kwagira kanisa gitio. Ayubu aritie ntuku imwe ake nyuma ya gutarwa ja mutongeria wa maspika jonthe ja kaunti cia Eastern rungu rwa ngwataniro ya maspika niyo CAF. Boniface Mwongera naraniritie na mutongeria uju na atutumira riboti iji. Na nyuma ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ntuku ya igoro kwithirwa iriunga nturene cia Igoji na kwonekana akira baatiri amwe na atongeria ba kanisa ya Katholiki atiri, Iwona bagekira cia rendi kana cia purple kana cia pinki, na mianki ikathiurunkua, bado itakuwa baraka kwa wenye haki. Nandi ntuku ya narua nio spika wa bunge kaunti ya Meru Bwana Ayubu Bundi naciumiritie na kuthumbia untu bubu. Nkwire ngavana kuuga i tumwanki bagwakia, ti tumwanki. Tafadhali cwaa muntu umwe wa kanisa ya Catholic akwerese exactly imbitha bakimina na nguo nacio kuuga bekire cia pink kana cieru, kana iria bagekira, nkwona i njira itiagirite buru na migambo kuma ki mutongeria. Spika Bundi akienderea kuthumbira Kathari nteto iji, noritie gavana Mwangaza ethirwa acirira nontu Amiru na athingati ba kanisa ya Katholiki batigwiritue. Utongeria ikwinyia, na igita ria ukoona uyitie makosa ukaromba urekeri. Lakini migambo ya ngavana iria akwaria i migambo ya matharau, i migambo ya uikumia, na i muntu ariaria muntu wing'anitie ja giti giki gitikaroringirwa kura kairi, kaga ntikumenya nontu mantu ja kurigaria muntu wonthe uria ukwenda kuthugania, athugania ndeto iria ngavana akuthithia, ni ntiku understand nontu at times, I don't understand kethira i muntu normal kana kethira ti muntu normal, me I don't understand. Na natie kanisa ya Catholic, na ni nenkerwe heshima riria riri ayo, na mantu jaria ngavana aritie, nabati kuuga sorry, na aga apologize gi kanisa ya Catholic na kanisa cionthe na antu ba Meru. Na tukwenda kumenya atiri, uria gavana Mwangaza augire wi tayari kwithirwa agitirima na MCAs beja gwika mucemanio kiri ntuku iria bakwenda, Spika Bundi naugire bo kinya nini batitirimana nwe kairi. Uni nteto cia kwona kana kwonana iciathirire. Kiria twarairia control budget na twathuranire, na Kawira gwa biria akwenda, na twaugwa jukia, na mantu jathira. So, ntikwona kwina haja ya mucemanio jungi kairi nontu ngavana akendelea na ngui ciawe, na tu twendee na ciai, na cietu. Ngavana ndwaririe agwita akiaragia akauga, "Reteni motion impeachment," jau i matharau, na ikumeneria na kumaria atongeria bangi. Na ti umutongeria araia uriku, araia uu, kuu nia nkuromba ngavana. Ngavana ri, ithirwa wina migambo imiega na migambo ya mutongeria. Indi migambo iria winio ti ya mutongeria, ni ya muntu o ndwaa. Oo, Spika Bundi nacoketie itetera kumena ukwirikana no kwithirwa akiongera mautata kiri ndwaa ya kaunti ya Meru, nontu bwa kioneki kiawe gia kwenda kwija kwa gavana 2027. Kuni ndi spika o mbunge, ntiumba kwa arbitrator, nontu baba ibo ngwitira ngugi. Kwou MCA number one is speaker, riu bangi bakathingatirwa. Na kura cia giti kia ngavana mbuge atiri, inya Ayubu no ae ngavana, na inya ugwe Mbonu no ae ngavana. Utikio ikurigiria ni mbondi ya ngavana, lakini antu abetikana'iria ugwe romba giti giki, ungi arombe giki. Na mbire ngavana natige kurwa marundu, nontu i marundu akurwa najo. Narua ariona tuge ni Ayubu ukwenda kura 2027 e ngavana, akara ringi akagwa ikathuri Murungi. But inya bau agutarira, no barombe kana bakarega kuromba iti. Spika Ayubu Bundi akwaria natwi kiri gikaro mwanya na kiri MCAs ba bunge kaunti ya Meru, bonthe baithitie aja Nairobi, kia idacio cia kamiti mwanya mwanya kiria kirambirie ntuku ya igoro mwanka ntuku ya uke. Nke report na Ntoshero TV, kuma aja king'inang'ina kithuka kia Nairobi, mbita Boniface Mungera.